Ki doktor na Apollo Guwahati kin saban chanong ba Shillong ban ajing Sumar yeki Nongpang ha Apollo Trinity Medical Center kabadan hajan guralin lower Nongrum Hills Slime Kra Shillong. U Dr. Ritu Parna Barua on sawan haka arpu kandai trik unai wing azar pusan haka por kharbi bijim stem. Bad undan hadu kapor arbiji no phaisngi ban Sumar yeki bapang shadem ki bajinjar ban ring mensiam bamtit bha uklong snam ki badan jing block hakithit klong snam bar ki basop khleng ha uklong snam. U Dr. Himanish Goswami, MD, Medicine, unwan haka arpukundai terik u naiwing azapusan, nadu kapor kharwi beji minstem, but undan hadu kapor arbeji no paisingi, ban Sumar yaki bam terikam shu ukhalai, kibaran jing thud ha ukhalai, kibam la ban set yak umpanji, kibaran jing pang khalai laslam, kibakiu ka urea, but creatinine level, but ban pet yak jing terikam ukhalai, hadin radam transplant. U Dr. Shamin Ahmed, Senior Consultant, Neurosurgeon, Brain, Nerve and Spine Specialist na Apollo Hospitals Guwahati, unwan haka arpukandai trik unai wing aja pesan, nadu kapor kharbi bijimin stem hadu kapor arbiji no phaisngi. But un sumari ki bapang thakli, ki bapang stroke, ki bamin saw nakakli, ki baran tumor haka jabing, ki baran jingthut haush ing butlum, but ki bapang kamen but urendang. U Dr. Dibya Jyoti Bora, Consultant, GI and Hepato-Pancreato, Biliary Surgeon na Apollo Hospitals Guwahati, undan haka arpukandai trik unai wing azapasan, nadu kapor kharbi bijimin stem, but undan hadu kapor arbiji no phaisngi, ban Sumari ki bapang kapo, ki baladan jingpang but jingmong hau do nun, namar kakiat, ki baran tumor hau do nun, ki baran jingpang bampong uksang but paiksang, ki baran jingmen saw do nun but dan mau hau paiksang, but ki baran jingpang hau pancreas. Tadapi kuat benbu appointment pila ban phone na nish WhatsApp hau new number kendai saw prasan lai kendai nyau nyau lai. But pila ru ban book online appointment haka website www.apollotrinityshlong.com. Na ka benta ko home collection ru pila ban phone hau new number kendai saw prasan lai kendai nyau nyau lai.